Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Tini nang buskang wo khupor kta khe nang no ang sa ye khnari mo le bo sei. Omorpur sub division, Khaklaiha para hing yag ou. Bo para wo khe bari khe taoh dei watoi yo khe khaukchuimo khe bo sei para wo makhong steh ktor hahmai ya ong ye tong ou. Brang bo makhong bera ye toimo ba thanngmaimo jora wo khe brang 1.5 kilometer, kilometer keha kchar brang bar khe hingphi ye phai pho abo gari blung wo se ma tong ou, para pho thanngmai ya, bazar pho thanngmai ya khe. Akhe te gari ktor rao no brang abo kilometer kchar keha hingkhlai ye brang naisaopai ye ma tong ou, nai di bari khe ye khatong sora se. Tini yo being khe bo nuhkhla changal ong ye thanng ha. Hasaoh ni brouh rao chini kongthai bara rao khe lama kroi, tui kroi. Gari pho nai khe, gari asa blung sing yo, akhe bera ma tong ou. Ang khe phai tha. To phai lai sorkar ni jam sa phai nai. Kre de che pa kha bo gong kre be kha kai. Ke bo ka phi ya tu ani je. Ria man. Ria tu an no. Ya di ni back le ka ma ta ani je pa. Ri pho asa, ri pho asa, roha khe lama cha de abo. Gari bo phailai ja ya, hakhe no ma tong ma ha. Ma tongmo se ma thanng ya, nai ni gari. Gari se passenger souhphai ya khe no. 1.5 kilometer skang hing ye tong pho se, arphuh se akhe ma tong skho. Nai ni gari takhu rao. Gari pho nai gari, gari asa blung sing yo, akhe bera ma tong ou.